Күндү тыкманы саха телевидениети көрөөччүлэр үтүө киэһэннэн, чэппиэр күн киэһэ саха телевидениетигэр өрүү буоларын курдук олох үһүгэр биэрии быһа бииргэ үлэтин саҕалаан эрэр. Биллэн турар эһигини чаас устата биһи биэриибитин сэргээн, сэҥээрин көрүҥ диэн күндү мааны көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уопсастыбаҕа аҕа маастаах дьон биллэн турар ураты суолтаны ылаллар. Кырдьар сааһы көмүс күһүҥҥэ айылҕа ото-маһа хагдарыйар кэмигэр тэҥнииллэр. Ол иһин бырааһынньык эмиэ бу кэмҥэ ыытыллар. Аҕа маастаах дьон норуоттар икки ардыларынааҕы күнэ 1991 сылтан сыл аайы алтынньы маҥнайгы күнүгэр бэлиэтэнэр. Оттон Россияҕа 1992 сыллаахха Үрдүкү Сэбиэт Президиумугар аҕа маастаах дьон кыһалҕата диэн уурааҕынан бу күн бэлиэтэнэр буолбута. Онон этиллэрин курдук күнү ыытыы соругунан кырдьаҕастар кыһалҕаларыгар кинилэр олохторун хаачыстыбатын тупсарыыга уопсастыбаннас болҕомтотун тардыы буолар. Бу бэлиэ күн ытык кырдьаҕастарга аҕа маастаах дьоҥҥо ураты болҕомто ууруллар, Саха сиригэр 10 күннээх дэкээдэ ыытыллар. Онно төгүрүк остуоллары, аһаҕас ааннары тэҥэ дэкээдэ устата араас быһаарар сүбэлиир кииннэр, быыстапкалар үлэлииллэр. Нэһилиэнньэни социальнай хааччыы биир кэлим киинин үлэһиттэрин күүһүнэн сыллата араас тэрээһиннэри, акциялары ыыталлар. Быйыл алтынньы маныгы күнүгэр Дьокуускай куоракка көхтөөх сааһырыы бэстибээл сүүһүнэн аҕа маастаах дьону түмэ татта. Аҕа маастаах дьоммут туспа интэриэстээх, сөбүлүүр дьарыктаах, олохтон саҥаны-сонуну билэр сэргэх, олоххо талаһалларын көрдөрөн, бу тэрээһиҥҥэ күргүмнээхтик муһуннулар. Бу барыта, биллэн турар, хас да сыллаах үлэ түмүгэ буолла, көхтөөх сааһырыы хайысхатыгар судаарыстыба өрөспүүбүлүкэбит таһымыгар ыытыллар үлэ хамнас диэн киһи бэлиэтиирэ тоҕоостоох. Аҕа маастаах дьоҥҥо ураты болҕомтону диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү биэриибитин күндү көрөөччүлэрбит биһиги туһаайабыт. Онон дьэ биэриибитин сэргээн көрүҥ, Бүгүҥҥү кытты биэриибит кыттыылаахтарыгар ыйытылаах, баҕа санаалаах, этиилээх буоллаххытына, биллэн турар быһа эпииргэ эриэн кэлэргитин күүтэбит. 42 38 97 уонна суругунан 8 9 14 272 22 62 диэн нүөмэргэ туһаайан ыытаҕыт. Дьэ, аҕа маастаах дьоҥҥо ураты болҕомтону диэн тиэмэҕэ туһаайыллан бүгүҥҥү олох үһүгэр биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ кытта кэллилэр биир-биир билиһиннэртиибит. Наталья Николаевна Пахомова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай хааччыйыы кэлим киинин дириэктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин салаатын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө кэһэн. Пелагея Юрьевна, Пелагея Юрьевна Передезникова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үһүс саас оскуолатын дириэктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин салаатын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө кэһэн. Сардана Степановна Стручкова, Горнай улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта. Үтүө кэһэннэн. Егор Михайлович Артамонов күндү көрөөччүлэрбит 94 саастаах ытык кырдьаҕас бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үһүс саас оскуолатын йога дьарыгын кыттыылааҕа, чэпчэки атлетика уонна КГБ бэтэрээнэ. Бүтүө кэһэннэ. Сөп. Салгыы билиһиннэрин иһэбит Евгения Егоровна Аммосова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи үһүс нүмердээх клиническэй балыыһа гериатр бырааһа. Иван Николаевич Петров, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үһүс саас оскуолатын кэрэ эйгэ ансаамбыл кыттыылааҕа, үлэ бэтэрээнэ. Наталья Николаевна Савинова, үһүс саас оскуолатын кэрэ эйгэ ансаамбыл кыттыылааҕа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына. Үтүөкэһинэ. Дьэ, бу курдук састаабынан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Аҕа маастаах дьоҥҥо ураты болҕомтону диэн тиэмэҕэ күндү көрөөччү санатабыт, биһиги биэриибитин туһаайабыт. Оттон эттибит доҕоттор, бүгүн биһиэхэ Егор Михайлович Артамонов ыалдьыттыыр. Кини 94 саастааҕыты кырдьаҕас, онон Егор Михайловиһы биһиги үөрэ-көтө көрсөбүт. Махтал ыҥырыытын ыалдьыттыыргар. Дьон отто бачча хаскар биһиги олорбокко хааман бат сылдьарын биллэн турар хайҕабыллаах уонна ити эттим ди. Йога, йоганан дьарыктанаҕын диит. Ити йоганнан дьарыктанар хана хаһан кэлбитэ уонна тоҕо ордук йогаҕа тохтоотум? Мин хэттэн иккибин туолан баран пенсия барбытым. Ол кэнниттэн дэлби ыалдьан барбытым. Барым барыта ыалдьар барбыта, тугум только ыалдьыбат этэй. Сүрэҕим да ыалдьар этэ, сүһүөхтэрим да ыалдьаллар, сиһим да ыалдьар этэ. Ону бырааска барбыппар кабинет лечебной гимнастика ыыппыттара. Онно тиийбитим Иванова Лидия Николаевна диэн инструктор үлэлиир этэ. Билигин да үлэлиир. Дьэ онно ыарыһахтар элбэхпит. Бириэмэлээх буоллаххына 12 чааска күн аайы кэл диэтэ. Мин 202-га олоробун, чугас баҕайы четвертый поликлиника кинилэр үлэлииллэр. Онон мин күн аайы кэлэбин. Дьэ, ону биһигини барыбытын бочуустаан-бочуустаан бу киһи ыгыран оҥорон таһаарда. Үс сылы быһа занимается гыммытым гэннэ Лидия Николаевна эттэ, биһиэхэ клуб любителей бега Дьулуур диэн баар. Онно баран биһириҥиттэ сүүр диэтэ. Чэ маҥнай аа-дьиэ бодойон сүүрүөҥ буоллаҕа дии курдук. Этэ мин буоллаҕына былыр-былыргатта сүүрэбин. Туох онус кылааһы кытта кылааһы бүтэрээт Москваҕа үөрэнэ сылдьабын первый курстан ылата прямо сессия легкой атлетики суруттарбытым. Онон мин онтукпун онтугум уһуктан кэллэ. Мин ньачаас формугар киирдим, соревнованияҕа барылара кыттар буоллум. Бэйэм хааспар хоро-хоро ардыгар бастыыбын даҕаны. Үксүн мэдээлэ суох хаалбаппын. Тутурдаах элэбин. Оттон йога туһата диэн туохталлахха үчүгэй. Занятие кэнниттэн олох атын баҕайы буолан хаалаҕын. Санааҥ тупсар, ис-иһиттэн тугу эрэ үчүгэйи оҥорон эрэ баҕараҕын. Тулабыт барыта үчүгэй баайа, дьоннор бары мин санаабар үчүгэй баай буолар, барыларын кууһа ыллыы да хайлыга ай оннук эйфория таҕа оннук эйгэҕэ киирэн хаалаҕын. Оттон сүүрүү дьыалата это вообще мин ол сүрэх тымыр сүрэх тымыр ыарыылаах буоламмын ол олус туһалаҕына туран ону только өйдөөхтүк заниматься гыныахха наада. Мээнэ тылгын то ыйаан баран Мээнэ сүүрэр эмиэ буортулаах. Онон инструктордар бааллар этэ. Директорынан үлэлиир этэ Корякин Георгий Георгий Артур Георгиевич кини маҥнай эппитэ Егор Михайлович эн манна аҥардас сүүрүүнэн эрэ дьарыгыныма обязательно гимнастиканы умнума диэбитэ. Вот мин как раз йоганнан заниматься буоламмын онно хап түбэһэр буолан биэрдим аны туран. Онон тып барда хап түбэһэн бу баччааҥҥа дылы сүүрэ сылдьабын. Онтон йоганнан заниматься 22 сыл буолла. Онон йога олус туһалаах. Мин йогаҕа кэлэрбэр 73 хаастаах этим. Ону дьэ кырдьан баран били кылыыһыт буолбукка ханна ону бараҕан диэх курдук тутталлар. Онон этиэм этэ спортuna йоганнан заниматься хаһан да хойут буолбатах. До последнего дыхания можно заниматься этим делом. Эн холобургунан чахчы киһи, эн холобургунан чахчы киһи көрөр ону. Бу хайдах курдук туһалаах. Живой пример куда денете. Оту йога диэн холобура өйдөбүлэ били йога тугу гынаҕыный? Йогаҕа тугу гынаҕыный? Хайдах Йогатын позалара ахсааналар оҥоробут. Уонна тарааһынай барыта. Туох да йога бэйэтэ элбэх элбэх састааптааҕыт. Аны биһиэхэ кырдьаҕастарга хөп гына гына биэрэллэр ровно. Дыхательное упражнение обязательно надо. Ол кэнниттэн медитация буолар, дьэ олох бардыгын бары ыһыктаҥҥа биһэҕин утуйан хаалаан, почти утуйан хаалаан. Онно дьэ команда берелер. Музыка, индийская музыка оонньуур үчүгэй баай олох ханнара хайдар курдук Онон олох хылайбытын тахсан баран хаалар. Оннук үчүгэй туһалаах. Ото туох үһүс көлүөнэ оскуоланы хаһан хайдах истибиккиний? Үс көлүөнэ оскуоланы Лидия Николаевна четвертый поликлиника хабыллыбытын миэстэ көрдөөһүн буолла, ону ханна кинини үлэҕэ ылбыттар эбит. Онон дьэ биһи бары онно тиийэн кэлдибиттэр бары. Билигин элбэх иһиллэр буолла. Чэ 15, 20, 20 таха киһи кэлэр. Миэстэ кыараҕас да буоллар син биир тесноте не в обиде диэккэ иһин биир миэстэ булар ытабыт. Туохха коврикка сытан занимаюсь гынабыт, турар да оҥоробут. Разминка барыта турар да оҥоһуллар. Хаамыйҕа хаастаах эн буолу эрийдэххэ. Оннук быһыылаах. Бааллар этэ 12 хаастаах дьахталлар, кыргыттар. Итеттин холобура хеттуун кэнниттэн доруобуйа мөлтөөбүтэ диэн. Оттон бу маннык дьарыктанан киирэн барбытын кэнниттэн билигин арый иһин тупсубук. Билигин үчүгэй туум да кэлдибит. Онон онон миэхэ кырдьыы үөрүү буолан хаалла. Дьэ доҕотто таһыны хайнар. Инде дииллэр дии. Билигин хол иннигэ түгэр туох былааннаах? Былааммын постоянно занимаюсь. Кини курхаксырда турдум да хаамабын обязательно час-полтора. Тыа таҕыстахпына, дойдубар таҕыстахпына ыппын ыллым да эбиэккэ ыллым мин суохпун. Биирдэ кэлэбин. Хайа улуус? Хаҥалас второй дьөппөҥ олоробут. Онно дьиэлээхпит. Эмээхсиним барардаан онно оҕуруот игин олордор этибит. Билигин ону ким да занимайсыммат. Просто хыннанабыт эрэ иккили үс иһинэн. Дебет доҕоттор наһаа үчүгэйди. Дьэ, аны аҕа мастаах дьону кытта билэ биллэн турар уратылаах кинилэр доруобуйаларын тэҥэ уйулҕаларын уратытын учуоттаан үлэ ыытыллара ирдэнэр. Бу билим өттүнэн тирэҕин туһунан истэххэ Наталья Николаевна хайдаҕый баһаалыста. Оттон биһи республикатыгар хаһыс таһылын республикатааҕы программа үлэлиир. Уһун эрини программата бу биһиги президеммит уонна биһи правительствобут ураахтаан таһаарбыт программалар. Ол программаҕа хас биирдии тэрилтэ, хас биирдии туһааннаах министерство бары үлэлэһэллэр, бары хайысханан. Онон баарын эппитин курдук быйылгы биһи фестивальбыт туох баар ити программаны толорооччу государство үлэһиттэрэ, общественной организациялар чисто бары кыттаммыт. Дьэ ол программа үлэтэ хамнаһа хайдах хайысханан сайдыбытый, толорон иһэбит дуу, толорбоппут дуу диэммит дьэ көрөөрү истээрибит оҥордохпут дии. Аата биһи үөрүөх иһин оттон сүрдээх элбэх киһи кэллэ. Сүрдээх элбэх киһи кэллэ. Хүрбэ биэстэн тахха, хүрбэ биэстэн тахха тэрилтэлэр кытыннылар. Здравоохранение даҕаны, налоговайдар даҕаны, предпринимательство даҕаны чисто бары кытыннылар. Ол эргин кыдьаас киһи ол аҥарда социальное министерство хайысхата работах буллаа дии. Бүтүн общество үлэтэ буллаа дии. Вот бүтүн общество бары көмөлөөн кинилэргэ условия тэрийдэхпитинэ кинилэр олохторо уһуур буоллаҕа дии. Онто ити билим диэн боппуруоска ыйытыкка кыдьык сөпкө ыйытаҕыт. Тоҕо эргин бу мээнэ үҥкүү ырыа буолбатах. Тоҕо эргин аан бастаан кинилэр доруобуйалара, ол доруобуйаларын оттох хааччахтааһынын, сайдыытын, сөптөөх холобура хыалай наука баалла бу геронтология диэн биһи коллегаларбыт бу доруобуйа харыстабылын министерствотын кытта үрдээх ыкса хибээстээх үлэлээбит бастаан туран то кинилэр биһиэхэ тугу биэрэллэр буолла дии кыдьаас киһи көрүүтэ-истиитэ, харайыыта, доруобуйата, доруобуйатын состояниета игин барыта бастаан дьикини участковый бырааска барда, терапевтка бардаҕына дьэ онтон саҕаланна. Аха, кини соҕотоҕун олорор дуу, социальнай көмө наадата дуу, дьонун кытта олорор буолла туох эрэ били уйулҕатыгар туох эрэ эмиэ кыһалҕалаах буоллаҕына, оны психологтар үлэлэрэ, олох соҕотохсуйаары кымыппа сир эмиэ бу билиҥҥи социальнай ыарыы курдук буолла. Киһи бэйэтэ дьиэтигэр оҕото хаалан баран соҕотохсуйан аты ыарыгыллара буолла, ханааҕыллара буолла дии. Ханааҕа ыллардан да ыарыгалларан олоҕун отон кылгыр буолла дии. Онон бу биһиэхэ доруобуйа харыстабыла дии хаамай бастакы билимне наука тугун олоҕорутар олороммут биһи үлэбитин тохтуубут. Талкыбыт. Билигин биһиги күндү көрөр бэт кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэлиэхпит. Биһини кытта бииргэ олуҥ, ыраатымаҥ, тэйимэҥ. Аҕам саастаах дьоҥҥо ураты болҕомтону диэн бүгүҥҥү биһи биэрибит тиэмэтэ салгыы оттон кэпсэтэн иһэбит, онон күндү көрөөччүлэрбит сыыйа-баайа эмиэ көхнен буолаҥҥыт кыттыһан иһиэххитин сөп, түлүпүөнэ эбэтэр суругунан. Диана Наталья Николаевна, тохтобул кэлэн быһа түһэн биспит, онон баһас хитэрэргэр. Ити программабыт оттон биһиэхэ бары хайысханы барытын хабар буллаа дии. Итиннэ булла аҥардас государство тэрилтэлэрэ буолбатах, министерство буолбатах, чааһына компаниялар эмиэ үлэлэһэллэр. Ол эбэтэр некоммерческай организациялар диэн буолаллар буллаа дии. Ол некоммерческай организациялар оттон биһиэхэ государство өйүүр. Чуолаан биһи министерствобыт үлэ уонна сайдыы министерствотын нөҥүө кинилэр үлэлэрин тэрийэллэригэр үбүнэн хаччынан ота субсидиянан уонна компенсациянан көмө оҥорон турар. Манна диэн хото олох ыраастык чааһына диэн биһиэхэ пока суох. Барыта государство өйөбүлүнэн, ол эбэтэр государство биэрбит хадаанньатын уонна былаанын толорор буоллахпыт дии биһиги. Онто биһи бу кэлин сылларга 13 сылы быһа бу уһун үйэлэнии үлэни хамнаһытын көдьүүстээхтик ыытабыт, ыыттыбыт даа диэххэ. Онон бу бүтэһик фестивальбыт сүрдээх улахан түмүктээх эппит диэн бу биһиги министрбытын Елена Александровна кытары уонна көрүүшэ били заместитель председатель правительства Георгий Михайлович буолан сүбэлэһэрбитигэр программа оттон бэйэтин сыалын-соругун олобутар хин үчүгэйдик толорор диэн. Дьон-сэргэ эргэхсийбит, кыдьаҕастар оттон болҕомтолоругар отто үрдээх күүстээх болҕомто тэриллибит. Ону туһана бэйэлэрэ ол судаарыстыбаттан аҕал-аҕал биһиэхэ тэрийин диэбэккэлэр биһи аҕа саастаах дьоннорбут бэйэлэрэ өйдөрө санаа үрдээх чаҕылхай, кинилэр бэйэлэрэ олох чэбдиктик сылдьалларын үчүгэйгэ кубулуттахтара диэн. Онон кинилэр көдьүүстэрэ эмиэ үрдээх улахан. Онон та биһиги үөрэн турабыт. Уонна быйылгы ыытар тэрээһиммитигэр биһи олох урут билиэтинэн итэ. Билиэт диэн, дьэ ыҥырыы хуругунан диэн. Быйыл биир да билиэт да ыҥырыы да оҥорботубут. Тоҕо этэргин биһи көрүөхпүтүн баҕарбыппыт. Төһө элбэх киһи дьэ интэриэһиргээн бэйэтин баҕа өттүттэн кэлэр диэн. Онон дьэ биһи хаама хөбүлүүр Саха театра уораҕайбытыгар мунньустаммыт сүрдээх элбэх киһи кэллэ. Сарсыарда уонтан киэһэ олох 5-кэ диэри олох быыстала суох мастер-класстар, дьэ билсиһии, саҥа тэрээһиннэр, кэнсиэрдэр. Ону таһынан биһи правительствобыт кэлэн биһигини эҕэрдэлээтэ, дьоммуту эргэбитин, ханна хайысханан биһи хайдыахтаахпытый, бу программа 205 сылынан бүтэр, саҥа сүүрээнэ хайдах киириэхтээхтэрин, ону таһынан бу правительствобыт нөҥүө 5 үчүгэйдик үлэлиир улуустарга диэн грант, субсидия олохтоон олорор. Ол онно 5 улуус ылан олорор, бу кырдьаҕастары кытта үчүгэйдик үлэлииллэрин иһин диэн көрдөрүүлээхтэр, онон хаччынан холобура поддержка буолар буоллаа дии. Оны таһаамы үөрүүбүт диэн быйыл хаас биһи баһылыкпыт Асен Сергеевич Николаев оттон Ил Түмэн депутаттар этэн турар, бу үһүн үөрэни хайысхаҕа үлэ барар диэн, онон бу дьоммуту эргэбитигэр биир үчүгэй уораҕайда тутуоххайын, дьиэтэ уотта булун диэн онтон этэн турар. Отто ол дьиэни уотуттан биһи баҕарбыппыт ыраатта, ол гынан баран республиката кыһалҕата элбэх буоллаа дии, бастаан оҕолорбут, ыччаттарбыт, кииннэрэ, мустар сирдэрэ, онтон дьэ биһиэхэ былааҥҥа киирбититтэн бүһүөрэбит, онно эрэнэбит. Ононтон центр киин биир буолуохтаах республикаҕа. Биир кииҥҥэ киһи барыта кэлэн дьарыктана, киһи барыта үлэлээн, государственнай да буоллун, чааһынай да буоллун, общественнай да тэрилтэ буоллун, ким бу кыдьык-кыдьаас дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар, уонна мин оттон бу социальнай үлэһиппин, общественникпын, кинилэр олохторо тупсара үлэлиибин диир киһи аан аһаҕас буоллаа дии. Онон кэлэннэр бэйэлэрин баҕа өттүлэрин үлэлиэхтээхтэр диэн былаанныыбыт. Оннука. Көхтөөх сааһырыы бэстэбээл туһунан биһиэхэ бэрт кылгас ролик бар, күндү көрөөччүлэрбит. Ону билигин көрдөрүөхпүт, ол кэнниттэн бу бэстибээл туһунан билсиэхпит. Дети көхтөөх саһары туһунан, бэспэл туһунан көрөн астыбыт ди. Саастаах дьоммут ахсаандар элбээн иһэр. Холобура былырыҥҥы көрдөрүүнэн буоллаҕына 278 тыһыынча курдук кэриҥэ киһи баар республикаҕа. Ону буоллаҕына урут кыдьаас киһи буолла даан оо дьэ дьиэтигэр олоруохтаах, оҕону оҕону көрүөхтээх диэн дии. Билин була бү дьоммут бары энергичнэйдэр. Бары кыахтаахтар, бары өй-санаа өттүнэн лочаҕалхай баҕайы дьоннор. Онон та биһиги бу фестивалы көрөн бараммыт түмүкпүтүгэр этэ маннык диэммит толкуйдаан олоробут. Бастакы холобура барда. Биһи 13 сылы быһа оттон республиканы барытын туохтаатахпыт дии. Бары кыттыһан, биһи эрэ буолбатах, үһүс көлүөн оскуолата эрэ буолбатах, баҕалаах дьоннор бааллар. Ону сөпкө өйдүөххэ наада. Ити хамсааһын күүскэ барда. Билим буоллаҕына аны арый эрчимнээх уонна эдэр уонна арый атын көрүҥҥэ кинилэр баҕараллар сайдыахтарын, экстремальнай көрүҥҥэ диэбит курдук. Кинилэр күүскэ туризмныахтарын баҕараллар, хайаҕа аттыахтарын баҕараллар, парашюттан ыстаныахтарын баҕараллар диэбит курдук хөп. Олен буоллаа биһи тул эрэнэбит, биһи холобур онно кииннэннэхпитинэ, холобур арый аныгылыы көрүҥнээх киин буолуо диэммит баҕарабыт. Аха, ити биир, иккиһинэн буоллаҕына, билим буоллаҕына, дьиэ кэргэнигэр кыдьаас киһини кытары өйдөспөт эмиэ бар. Өйдөспөт бар. Ону дьоммут сэргээп буоллаҕына дьиэлэриттэн бары баран хаалбаттар буоллаа дьэ көһөн. Эбэтэр бары ол пансионатка, интернакка киириэхтээхтэр диэн буолбатах. Биһи наоборот интернаттан быраһатыыбыт. Онно киһи аҕайыахтаах, киһи барыта дьиэлээх, уоттаах, оҕотун уруутун кытта олоруохтаах, кыаллар буолаа бэйэтэ туспа дьаһанан олоруохтаах. Онон эмиэ передышка курдук кыдьаал дьоннорго эмиэ ол оннук эмиэ хайысханы эмиэ хайыннарыахпытын баҕарабыт. Үсүһүнэн буоллаҕына, кинилэр опыттара уонна өйдөрө-санаалара билиҥҥи олоххо арый хороҕор хөп түбэспэт курдук буолар. Хомойоллор элбэх, анаарҕыыллар элбэх, онон дьэ бу уйулҕа үөрэхтээхтэрэ наадалар биһиэхэ. Уйулҕа именно эдэр эрэ дьоннорго булбатах ыччаттарга именно хаастаах киһиэхэ. Онно ми барыта адаптированный буолуохтаах. Наука тэринэн кини организмын, өйүн санаатын барытын учуоттаан дьэ кини олох алҕанар буоллаа дии. Кинилэргэ ыалы программа оҥоруллуохтаах, сайдыы программата, эрчиллии программата, саҥаттан саҥа көрүүгэ баран иһиэхтээхтэр. Аҥардас ол билигин биһи оҥорбуппутунан буолбакка, сайдан иһиэхтээхтэр кинилэр. Тоҕо дэргин кинилэр обществоҕа үрдээх элбэх болҕомтону, үрдээх элбэх туһаны аҕалаллар. Билим буоллаана духовный өттүтүгэр бараһатыыбыт биһиги, тоҕо дэргин биһиэхэ сахаларга баар дьэ кырдьаҕа хаахха уктаа дьон түсүбэтин диэн дии. Ити мээнэҕэ тиллибэтэх эбит, онон холобура хас биирдии бу үһүс көлүөн оскуолатын үөрэнээччитэ да буоллун, волонтера да буоллун, бэйэтин олоҕун тупсарыан, кыдьар сааһын бу дьоллоох сааска кубултуон баҕараах дьоннор кинилэр бэйэлэр холобур буолаллар. Ол холобур буола дьоннор кинилэр именно биһиги үйэлэр тухары идьэ дьыбыт баайбытын дуолбутун духуобунаспытын барытын тарҕаталлар буоллаа дии. Ол эбэтэр ыалый оҕо иититигэр да буолбатах олоххо көрүүтэ, сыалы идеологията, бу норуот, былаас, үлэтэ хамнаһа, ханан хайдах силбиһэ сыстыахтааҕын барытын кинилэр билэллэр. Онон миһанаабар кинилэр арыы туохчахабы хымнаҕас, но күүстээх этиилээх тыллаах дьоннор буолан биэрэллэр. Биир холобура биир бары учуталларга төрөппүттэрбитир итиллэммит улахан дьону баасты бола үөрэндэхпит. Ол кинилэр тыллара биһиэхэ тиийимти. Онон бу государствоҕа, обществоҕа миһанаабар кинилэр аамай улахан көстүбэт күүһү үлэни ыыталлар. Оннуга. Ол иһин кинилэргэ көмө болҕомто тоттулуһу кытылдыктаах. Оннук. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар диэн этэллэр. Көрөөччүбүт санаатын истээри студияҕа таһаарабыт. Алло. Алло. Үтүө. Дорооболорум. Истэбит. Бу куораттан биэнсийэлээх кырдьаҕас саҥарабын. Бу хаһыакка буоллун, телевизорга буоллун, радиоҕа буоллун бата кыана сылдьар сүүрэр көтөр кырдьаҕастар иһи кэпсээн туохтаан тахсаҕыт, сырдатан тахсаҕыт сөп. Оттон бу саха иһигэр нэһилиэнньэ биэһэн бырыһыана уҥуох сүһүөх уҥуох ыарыылаах буолан дьиэтиттэн тахсыбат хаампат киһи наһаа элбээтэ. Ол туһунан тоҕо тугу да кэпсээбэккитий бу тоҕо маннык буоллулар хайдах гынан итилэри итилэргэ болҕомто ууруохху сөбүйэмтиэххэ собуй диэн быраастар иҥин таһаараҥҥыт. Наар үчүгэй өттү сүүрэр көтөр дьону ону агитациялаан тахсаҕыт дии. Ото кыаммат дьон кырдьаҕас дьон төһөлөөх киһи билигин кыайан хаампакка сытар дьиэтиттэн тахсыбакка ханна да сылдьыбакка хаайтара сытар ыалдьа сытар киһи төһөлөөх элбэх буолуой. Нэһилиэнньэ аҥаара ыалдьар дииллэр сүһүөх уҥуох ыарыытынан суруйаллар. Сөп. Ити вопроска холобура ыйытыкка үрдээх улахан үлэни это биһи эмиэ министерствобыт үлэ уонна сайдыы министерствота ыытар. Биһиги бу Россия үрдүтүнэн пилотный проекттар диэн бааллар, система долговременного ухода диэн. Ол эбэтэр уһун кэмнээх бу киһини көрүү-истии, харайыы диэн. Аама манна түөрт улуустар билин киирэн тураллар, онтон былырыыҥҥаттан оттор Россия үрдүтүнэн регионнар бары киирдилэр. Бу манна дьиэтигэр олорон эрэ көрөр киһи диэн оҕотун нууччалата сиделкалар диэн билин бар буоллулар. Государство улахан болҕомтону уурар итиннэ ити наһаа сыаналаах уонна уһун кэмнээх проект буолар. Онон Дьокуускай куоракка биһиэхэ эмиэ итинник практика бар, улуустарга эмиэ киирэн элэр. Бу соторутааҕыта биһи ааспыт нэдиэлэҕэ бу аҥардас ол фестиваль эрэ буолбакка биһи социальнай үлэһиттэри үөрэтиигэ эмиэ болҕомтону уурар биһи министерствобут уонна правительствобут. Онон 2 күннээх улахан семинар буолла. Бу именно дьиэҕэ сытар турбат киһини көрүүгэ-истиигэ хайдах үлэлиэхтээхпитий диэн улахан Старость в радость диэн Россияҕа хаамай биир улахан оператор фонда бар. Ол фонда кэлэн дьэ 2 күнү бу холобура фестивальбит бастакы чыһылаа буолар, 2-3 чыһылааҕа, 4 чыһылааҕа наар ол үөрэххэ биһи холобура үөрэннибит. Кыдьык хөпкө этэр, биһи холобура бу кэлим киин республикаҕа биир соҕотох онно бастыҥ көрдөрүүлээх киин буолар. Онно 200 тахха социальный үлэһит ол куду 5 тыһыынчаттан тахха социальный үлэһиттэр бүтүн республика үрдүтүгэр эмиэ кыаммат дьону, дьиэҕэ сытар дьону эмиэ көрөн олороллор. Холобура биһиги сылга 1 миллион кэриҥэ услуганы оҥоробут. Услуга диэн отон өҥө буолар буоллаа дии ол кыдьаҕастарга уонна аҥардас Дьокуускай куоракка аҕыс сүүстэн тахха кыдьаҕас киһи бар, ол дьоннору биһи дьиэҕэ уокка көрөбүт. Ону таһынан государствоттан уочарат үөскээбэтин, кыһалҕалаах киһи элбэх диэн государственное частное партнерство өтөр онколору тэрийэн турар. Ота бэйэлэрэ баҕалаах дьоннор социальнай хайысхаҕа үлэлиэхтэрин баҕалаах дьоннор биһиэхэ реестрга тураллар министерствобитигэр уонна дьэ кинилэр өҥө оҥороллор. Чааһынай пансионат курдук арыйаллар, көрөллөр истэллэр, дьиэҕэ уокка көрөллөр истэллэр. Онон билигин өҥө бар. Өҥө баар, ону холобура мин бу туһанан телевизоры туһанан этиэхпин баҕарабын, өскөтүн иһи ыалгыт туу, соседтаргыт туу, хаһан эрэ бииргэ үллэспит бэтэрээннэргит туу, аҥардас билбэт да дьоҥҥутун көрдөххүтүнэ, бу киһи кыһалҕалаах эбит диир буоллаххытына, эриэн кэлэҥҥит социальнай службаларга эттэххитинэ, кинилэр анал көмөнү оҥороллор, хайаан да оҥороллор. Би отон государство тугун үлэтин үлэлиир буоллаахпыт, кини хадаайынатын толоробут. Онон эриэн кэлэннэр, ол киһи аатын-суолун этэннэр оттон биһи үлэлэһэбит онно. Ким да аккаастаммат, наоборот, биһиги холобура бу социальная сфера отуттан таха хөлүллээбит дьоннор көрөр буллахпыт дии, хайдах курдук услуга кэҥээбитин. Билигин биһиги күндү көрөөччү тохтолго барыахпыт, ол кэнниттэн тергиллиэхпит, биһини түйгүл. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибитин салгыы сэргээн көрүҥ. Биһиэхэ өттүтэ көрөөччү билэрин кэлэн биллэн туруота сөптөөх боппуруоһу туруорда. Оннуттан биһи хоруйу биэрдибит. Биллэн турарыттан аҕа астаах буолла даҕаны кинилэргэ доруобуйа өттүнэн эмиэ кэмигэр көмө оҥоһуллуохтаах, оҥоһуллар даҕаны. Билигин биһиги Евгений Егоровны кытта кэпсэтиэхпит. Кини гериатр быраас. Дьонуттан Евгений Егоровна биһиэхэ бу гериатр быраастар үлэтигэр кэнники сылларга туох уларыйыылар баалларый, бүгүҥҥү билигэ тугу туһанан кэпсиэҥ этэ, сырдатыаҥ этэ? Онтон гериатрия билигин медицина хаамай эдэр халаатынан биллэр, уонна ол иһин үрдээх түргэнник хайдар. Ону даже бу бүгүҥҥү күн ылан көрдөххө, үрдээх интэриэһинэй конференция буолан ааста. Геронтологияҕа хаҥа сүүрээн эбэтэр супер эйджера диэн кимнээхтэрий диэн. Онно кыттыыны ыллылар республика РКБ номер 3 үс нөмердээх балыыһатын главнай бырааһа, кини же была Якутское республиканское общество геронтологов и гериаторов председателя Ольга Викторовна Татаринова уонна Москваттан икки профессордар. Биирэ буоллаана Андрей Николаевич Ильницкай уонна Прощаев диэннэр. Үрдээн интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Тоҕо уһуннук олороллоруй, туох биричиинэлээҕий? Ону үчүгэй эттилэр. Киһи барыта үһүс сүрбэ сааһыгар олоруон сөп. Диэн Ол иһин балаана сөптөөхтүк аһаан, сөптөөхтүк эмтэнэн, токкуйдуур дьоҕурга эрчилиннэххэ, итиһааска тиийиэххэ сөп дииллэр. Уонна ити тугу ыйытыахым баарбытым. Нейрофит диэн кабинет бар дии. Аха. Ити туһунан? Ити ол республиканскай геронтологтар уонна гериатордар обществоларыгар биһи мунньустама токуйдааппыт проекта хоруйуохха диэппит. Фонд фонд президентских грантов диэҥҥэ 2000 сыллаахха заявка өрүппүт. Онтугабыт кыайбыта. Ол балаана туга диэн холобур токуйдуур дьонноро мөлтөөбүт дьоннор кинилэргэ биһи хайдах көмөлөһүөхпүтүй диэн токуйдааппыт сөп. Оннотон хаамай ыарахан диагнозтаах дьоннор тиһэҕэр тиийэн иһин биир ити стационарнай учреждениеларга типиларга киирэллэр дии эбэтэр пансионаттарга. Ол иһин ти проекпыт үс хайысхалаах. Бастакы хайысхата баллаана гериатрияҕа кабинет аһабыт диэппит, онно школа активизация үөрэтэрбит, түөһэйбит дьоннорго. Иккиһинэн баллаана кинилэр аймахтарын ыҥыраммыт үөрэтэбит. Быырын хайдах утары үлэлэһиэххэ сөбүй, тугу гыныахха сөбүй, хайдах кинилэри көрөҕө истээҕэ диэн диэн. Уонна үһүс хайысха баллаана де эппитим дии, хаамай ыарахан туруктаах ыарыһахтар ити долговременный уходка бараллар. Ол иһин балаана Уус Алдаҥҥа баар стационарнай учреждениеҕа ол хайысхабыт үлэлиир, онно эмиэ үлэлэһэбит. Дьону наһаа элбэхтэ эппэххэ мин просто маннык көрдөрүөхпүн баҕарабын сөп. Үлэбитигэр баллаана бу маннык методическое пособие эбитэр баллаана били куһаҕаннык токуйдуур киһи кини бу соторутааҕыта буолбуту умнан кэбиһэр, онтон хаһан эрэ уруут буолбуту наһаа үчүгэйдик өйдүүр буолар. Ити туохха принципка олоҕураммыт биһи маннык коробочкалары оҥордубут. Онтуга ыппалаана урукку туохтарын ханатар. Ону ханатан туран кини памятын бөҕөргөтөр диэн. Ону холобур бу Саха сирин кыыллара диэн коробочка. курдук примерно бааллар, элбэх паайалар. Ону эр дьоҥҥо үчүгэй эбит. Холобур буоллаана дьэ саха уолаттара, дьээдьэлэрэ кинилэр бары булчуттар, ол иһин ити навыктарын олох умнубаттар эбит. Ону холобур дьэ хайдаҕын да хайдах даҕаны күүскэ ыадьатар ыадьаһатар киһиттэн чэ бу туох түүтэй иһин диэн ыйытан онтон дальше өйдөрөн кэпсэттэххэ кинилэр ити кэпсэтиигэ наһаа үчүгэйдик кытталлар. Проекпытынан буоллаҕына биһиги биэһэн пациены ылбыппыт, били холобур гериатрияҕа киирэн эмтэнэ сытар дьоннортон тестированиенан уонна биэс киһини ол депиттан. Уонна онно сөптөөх кинилэр аймахтарынан ыраммыт эмиэ дьарыктанабыт. Уоннаттан туох диэн, билигин биһини көрөн олорор аҕаһаастаах дьоҥҥо бу түөһэйини хэрэтээр дии, күннээҕи туруктарын көрүнэ, сэргэхтик сылдьалларыгар эн бу тус бэйэҥ быраас буоларын быһыытынан туох кэккэ үбүлэри биэриэххин сөп этэй? Ото гериатрияҕа ити бу кабинеппыт таһынан еще школа здоровья диэн үлэлиир. Холобур, онно киирбит пациеннар обычно 14 күн ыталлар дии. Ол аата 10 рабочай күҥҥэ биһикиннэргэ күнээйи-күнээйи школаны ыытабыт. Хайдах быһыылаахтык сааһырбыт киһи диэтэ буолуохтааҕын туһунан, хайдах кини аһыахтааҕын туһунан, ханнык хамсаныы игин киниэхэ туһалааҕын туһунан. Онуттан учуонайдар быһаарбыттарынан, хаамай холобур токуйдуур дьоҕуру тупсарар ньыма хамсаныы эбит. Хөп ол иһин баллаана биһиги үс методиканы туттабыт бэйэбит үлэбитигэр. Биир баллаана когнипак диэн. Ол аата баллаана холобур упражнениены скандинавскай хаамыыны холобур эрчиллэ бараллар. Уонна төбөлөрүгэр ол кэмҥэ токуйдууллар. Холобур задача биэрэллэр хөп. Мин билигин сүүстэн үһү көҕүрэтэн иһиэм. 197, 94 ол аата баллаана биһи быччыҥнарбыт үлэлииллэр и в то же время төбөбүт эмиэ үлэлиир. Өп. Ити баллаана методиканы Японияҕа айбыттар эбит, онто японецтар билэбит дии, кинилэр баллаана уһун үйэлээхтэринэн биллэллэр. Уонна бэйэбит геронтологическай центрбыкытын кытта переводтаан, ииннээн үчүгэй баай именно диэҕэ олорор ыарахан диагнозтаах дьоҥҥо барсар эбит диэн быһаарбыттар. Уонна өссө биир методика баар, нейробика диэн. Эп ол баллаана тарбахтары хайыннаран, тарбахтары хайыннардахтарына төбөлөрө эмиэ күскэ үлэлиир эбит диэн ити методиканы эмиэ туттабыт. Итимнээх диэн. Няха. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар ыйытыылаах кинини истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Эпирге баргын истэбит. Таҕыстым да. Таххан. Аха. Үтүө кэһэнэн бу Тулагыттан эриэбин эмиэ үлэ ветерана. Мин биһи буоллаҕына Тулагы олорбуппут 15 сыл буолла. Оҕонньорбунаан иккиэн үлэ ветераннарабыт. Кэргэним төрдүттэн тахса промышленность ветерана, бэйэм эргиэн ветеранабын. Ону мин боппуруоһум диэн маннык бу 15 сыл олорбутум тухары биһиэхэ водопровод суох түөлбэбитигэр. Ону былырыын киллэрбиттэрэ. Мин дьон бастакы тураргаммын, мин кыайан таһырдьа таххыбаппын, дьиэҕэ олоробун, ыалдьабын ол иһин, атахпынан ыалдьабын ол иһин билбэккэ хаалбытым. Ону кинилэр киирэннэр тоҥсуйаннар ыйытыа этилэр буоллаайыбат да билбэккэ хаалбытым. Ол иһин маппытым водопроводтан. Кэлин билбитим. Онтон ыам ыйыгар главабат бара сылдьыбытым приемҥа. Ону киирэн эттэҕим дии кыһалҕабын. Ону дьэ кини кырдьык ылыммыта уонна дьэ тугах заявление суругунан заявление хааллар диэбитэ. Инньэ гынан суругунан заявление ыам ыйар хаалларбытым. Э, бэс ыйыгар даже, бэс ыйыгар. Онтум күн бүгүнүгэр дылы ол онно эппиэт суох. Онтон сентябрь ыйга ыйыппытым, мин заявление хаалларбытым, ону туох диэн быһаардылар диэн. Ону секретарь аһаа заявлением баар, этиэҕим диэбитэ. Аны туран бу Тулагыга бэтэрээннэр туохтара диэн бар, сэбиэттэрэ, группалара, ньэнчэ онно киллэрин биһитини диэбитим. Хеттону такаккы дьоннору ол бэтэрээннэр испиэһэккэ киллэрэннэр чэ ити туох муус иҥин тиэйэллэр эбит босхо. Ити бу кырдьаҕастар күннэригэр иин кыратык ону маны биэрэллэр һэ. Ону специалист кыыс дьэ хоруйдум диэбитэ. Онно саатар бу түөлбэ группатыр эмиэ киллэрин диэбитим. Бу 15 сылы быһа олордоом диэ. Онно мин манна бу дэриэбинэ иһигэр туох буола турарын билбэппит. Багар онна группаларга барбыт эти болор водопровод киирбитин билиэхпит эти боллаа дии. Оны кинилэр кэнники ол напор суох дииллэр, напор баар да болун суох да боллун. Киирбит ата киирбит болуота болла биһиэхэ кырдьаҕас дьоҥҥо. Биир киэнэр олоробут. Ыйытыыта ыйытыы туох диэнис? Водопроводун туруорсар. Бүгүҥҥэ дылы ким даҕаны биһиэхэ кыһана илик, ханна даҕаны киллэрэ иликтэр. Ол бэтэрээннэрин киэнигэр былырыын мууста мууста киллэрин диэммин эмиэ эрийэ сылдьыбытым. Ону биһи бэйэбит бэтэрээннэрдээхпит диэбит. Түһэ туохпут үбэһэт онто таххыбыт дьоннор. Үйэ тухары үлэ бөҕөнү үлэлээбит дьоннор. Сөп, махтал иһиттибит. Наталья Галина хоруйдохпут. Ити хэпкэ туруорсаллар. Билим буллаҕына тыаһириттэн элбэх кыдьаастар кэлэллэр, бараллар, олохторун уларыталлар, тупсараллар буллаа дии. Хотуттан элбэх киһи кэлэр. Онон ити тулагы дьаһалта үрдээх күүскэ үлэлиир. Онон мин санаабар биһи социальный үлэһиппит да баар, специалистэр бааллар. Мин санаабар ити вопрос кыаллар вопрос. Баҕар это бириэмэтин арыы куттарбыттара буолуо. Онтон тохтур буоллаххытына мин тириэрдиэхпин сөп. Ааха. Онон биһи билигин республика үрдүттэн отто именно олохтоох дьаһалталар, муниципальнай тэрилтэлэр бэйэлэрэ кыдьаҕастарын кытта үчүгдүк үлэлэһиэхтээхтэр диэн билин сыал-сорук турар, биир сыал-сорук турар холобура. Онон итиннэ эмиэ ити киирсиэн сөп курдук. Оны им баһаралар вопрос. Хөпкө туруорсаҕыт. Тиэрдиэм диэ. Тириэрдиэхпит. Хөп, Горнай улууһа. Ити Наталья Николаевна бэлиэтээбитин курдук аҕа хастаах дьоҥҥо бастыҥ үлэни ыытар улуустартан без бастыҥ ахсаана киирэн турар. Уонна субсидиялан тураҕыт. Сарда Степановна, туох диэн аҕа маастаах дьон ыллыктаах сүбэлэр диэн акция былырын ыытан тураҕыт ти? Ити туһунан кэпсиириҥ буоллар. Тон Горнай улууһа тиэтиллибитин курдук эмиэ аҕам хастаах дьоннорбут уһуннук олороллоругар, олоххо көхтөөх буолалларыгар биһиги эмиэ бэйэбит болҕомтобутун уурабыт, сүрүн болҕомтобутун диэхпитин сөп. Онон булаана улууспутугар итиннэ муниципальный программалаахпыт «Старшее поколение» диэн. Ол программанан тон үбүлээһин көрүллэн сылга балтараа мөлүйүөн көрүллэр. Ол үбүлээһин көрүллэн тон бу аҕам хастаах дьоннорбут олохторо тупсарыгар, кинилэргэ арааһынай тэрээһин тэрийэргэ бу харчыттан ананар. Ол курдук холобура дьиэлэрин өрөмүөнүгэр көрүллэр биир кэм субсидия буолар. Бу 2019 сыллаахха киирбит мера буолар улуус дьаһалтатын уурааҕынан. Не балана аҕыһынтан тахха кырдьаҕас уже туһанна итини улууспутугар. Онуттан Тохтобул кэлһэп сардан хайахпыт. Биһиги кытта бииргэ олуҥ, ыраатымаҥ тэймэҥ, бүтэһик тохтобул бүгүҥҥү биэриибитигэр. Аҕа маастаах дьоҥҥуруты болҕомтону диэн бүгүн биһи биэрибитин анаан олоробут. Онуттан түмүктүр түһүмэхпитигэр үктэннибит. Тохтолго барыхыньер биһиги Горнайга туох-ханнык үлэни ыыталларын биһиэхэ баһылык холбуйааччыта кэпсиир толорбута. Хас тиэтэрэн биэрэргитигэр. Оттон эппитим курдук муниципальный программа бар, старшее поколение диэн. Ол 1,5 миллион көрөбүт. Онно быйыл бу үлэ министерствотын нөҥүө үрдээх үчүгэй субсидия көрүлүннэ. Ол онон 878 325 солкуобай хаччы эбинэммит оттон бу аҕам хаастаахтарга ыытар тэрээһиннэрбит суумата улаатан, оттон 2,5 миллион кэриҥэ буолан үөрүүбүт муҥура суох. Онон бу түгэннэн туһанаммыт биһиги министерствобытыгар, правительствобытыгар улахан махталбытын биллэрэбит. Бу аҕам хаастаахтарга өйөөһүҥҥэ маннык үбүлээһин бар буолбутун саамай сөптөөх дии саныыбыт. Оттон улуспутун кыратык биле статистиканы кэпсиире буоллахха биһиэхэ 2638 аҕам хаастаах киһи олорор. Онтон аҕа уонуттан үөһэ хаастаахтар 169-тар. Онтон 4-5 тыыл бэтэрээннээхпит, таһынан 169 эти сэрии оҕолоро диэн категория киирсэр дьоннордоохпут. Уонна хэрии кытты аҕа дойду улуу хэриитин кыттыылаахтарын огдообулара диэн алта огдообулаахпыт. Онотон те арааһынай акциялар мэлдьитин буолаллар. Нэһилиэк аайы бэтэрээн хэбиэттэр үлэлииллэр. Улууспутугар эмиэ бэтэрээн хэбиэтэ диэн некоммерческай тэрилтэлээхпит. Ол тэрилтэбитигэр эмиэ оттон сылга тэрээһиннэрин ыытарыгар 305 тыһыынчалаах эмиэ көмө көрөбүт улуус бюджеттан. Онтон сыллата ахсын үрдээх үчүгэй тэрээһиннэри ыыталлар. Бэтэрээннэргэ күн хассын биһиги эмиэ декадабытын түмүктүүр төгүрүк остуолбутун ыытаары олоробут. Оннуттан Горнай улууһа социально-экономическай хайдыыта хайдах барыахтааҕын, туох үлэлэр хамнастар былааннаммыттарын биһиги ытык сүбэбитин кытта, уонна бу аҕам хастаах дьоммутун кытта ырытыһыахтаахпыт. Онуттан Аврора клиника кэлэн оттон бэйэтэ кыра медосмотр оҥоруохтаах. Бу манна доруобуйа өттүнэн сүрдээх өптөөх этиилэри иһиттим. Аврора клиниканы кытта биһи тон соглашение түһэрсэммит халгы аны аҕам хастаах дьоннорбут доруобуйата тупсарыгар, кинилэр доруобуйаларыгар болҕомто уурарга тон соглашение баттаһаммыт аны үлэбитин ол диэки хайысхалаан оҥоруохтаахпыт дии саныыбын. Холобур, этиллибити вопроска да эппиттэрэ димарын тэрээһин тэрээһиннэн, но доруобуйаҕа эмиэ улахан болҕомто ууруохха наада диэн. Онто ти активное долголетие диэн үрдээччи субсидияны туһанаммыт биһиги быйыл Солоҕон нэһилиэгэр биһиги СССРтан төрүттээхпит диэн лааҕыр үлэлэттибит. Онно Араһанай республика муннуктарыттан хүрбэкки бэтэрээн кэлэн хынньанна. Бу лааҕырыттан хүрдээх биллэрии таһаардылар ватсабынан. Үс час иһигэр заявка туола оҕуста. 3 час иһигэр республикаттан барытыттан дьоннор мунньуста охсоннортон бу 10 хонуктаах лааҕыры оҥорбуппут. Хүрдээх көхтөөх, хүрдээх олоххо активнай көрүүлээх бэтэрээннэр кэлэннэр наһаа үөрэн-көтөн астынан бардылар. Онтон биһиги эмиэ эһиил бу субсидияҕа кыттар былааннаахпыт. Онтон Холоҕон нэһилиэгэ бэйэтэ эмиэ бу бэйэтин бюджетыттан көрөн бу лааҕырыттан ыһылынахсын ыытарга былааннаан олорор. Улууска оттон ити аҕам хаастаахтар ортолоругар соҕотоҕун олорооччулар да бааллара буолуо дии. Соҕотоҕун олорооччулар эмиэ бааллар. Кинилэргэ хайдах? Арааһынай тон акциялар ыытыллаллар. Нэһилиэктэринэн да буоллун, уонна улууска даҕаны ол курдук ити мууһунан хааччыйыы буолар, ити маһынан хааччыйыы буолар. Он таһынан минньигэс пирог диэн оҥороллор. Бу 23 февраля, оны бу аҕам хаастаахтар күннэригэр пирог астааннарыттан пирог дьэн биэрэллэр. Оны аҕам хаастаахтар бу күннэригэр эмиэ арааһынай акциялар оҥорон кинилэргэ болҕомто ууруллар. Онтон уонна социальнай үлэһиттэрбит эмиэ үрдээн кинилэргэ көмөлөһөллөр. Ити система долговременного ухода диэн бу Наталья Николаевна эппитин курдук биһиэми пилот проекка киирбиппит. Ити түөт улуус иһигэр барбыт. Бу пилот проегынан хэттэ онтон тахса кырдьаҕаһы хабан олоробут. Үрдээ үчүгэй үлэлииллэр, онно бу наһаа наадалаах услуга биттен оттон бэлиэтиибит. Кырдьаҕастар бэйэлэрэ эмиэ ону бэлиэтииллэр. Онутон бу маннык өҥөлөр киирэ тураллара, оны биһи государствобут бу аҕам хастаах дьоннорго бэйэтин болҕомтотун уурара үрдээх оттон хөптөөх онно хайҕабыллаах дьыала диһаныбыт. Онно то биһиги мессетигэр олорор муниципальнай тэриллиилэр эмиэ оттон онно кыттыһаммыт, бэйэбит болҕомтобутун эмиэ оттон уура турабыт диэммит этэбит. Хөп махтал. Биһиэхэ Ньурбаттан түлүппүн кэлэ дииллэр. Студия истиэххэйин. Алло. Дорооболоруҥ. Үтүө Сааһырбыт дьоннорго аналлаах дьоһун биэрии буола турар. Наһаа үчүгэй, билигин сааһырбыт дьоҥҥо болҕомто баар, суох буолбатах. Но ол гынан баран мин маннык ыйытабын. Биһи тыа сиригэр олоробут, икки оҕолордоохпут эрээри ол үлэһиттэр куоракка олороллор. Мин инвалидпын, кэргэним аҕыс чаһаастаах. Тыа сиригэр благоустройство диэн улахан суох. Маннык ыйытааргынабын. Ити благоустройствоҕа үһүс группалаах инвалидтен холобур туохха даҕаны хапсыбат, ханнык даҕаны категорияҕа сөп. Отто доҕорум буоллаҕына биэһэнчэ сыл учууталлаан баран билигин отто, конечно, пенсияҕа олорор. Ветеран труда иккиэн. Сөп. Итиннэ тоҕо туох да болҕомто суоҕуй холобур ити трудоустройство киллэрэр эҥин өттүгэр диэн. Алло, дорооболоруҥ. О, иһиттибит, иһиттибит. Аҕам хаастаахтар күннэригэр күннэригэр үчүгэй үрдээх дьоһун биэрии буола турар. Өп иһиттибит. Аха, махтал. Ити телевизорга бэйэтин куолаһын истэн хат ыйытытын биэрэнэрэ буолар. Тотон ыйыта өйдөннө дии. Аха. Инне хоруйдуохха. Билин тыа сиригэр кыдьык аҥардас хаалан хаалбыт кыдьаҕастар элбээн эрэллэр. Биһи дьону барытын интернакка уохтаахпыт диэн сылбыт буотах буоллар. Ол ити өссө биирдэ этэбин система долговременного ухода ол дьиэлэригэр олорон эрэ ол дьону государство көрөр, истэр, харайар диэн. Онто туһааннаах киһиэхэ эппиэппит буолан үһүс группалаах инбэлииккэ кыдьык туга миэрэтэ диэххэ, көмөтүн миэрэтэ арый хааччахтаах оҕус. Онтон хас биирдии ситуацията көрүөххэ наада. Аха, көрүөххэ наада, билсиэххэ наада, уонна туох көмө, туох көҥүллэнэр оттон кэпсэттэхпитинэ баһаастар буоллахпыт дии. Онон телефоҥҥутун ылыахпыт. Инник кыһалҕа бар. Кыһалҕа бар. Итиннэ даҕатан эттэххэ, холобура, билигин аныгы үйэҕэ дьиэни-уоту, удобствоны оҥорорго кыдьаас киһиэхэ дьиэ эмиэ анал туспа хайысха. Олох туспа хайысха бу. Кэлээскэлээх илдьэр киһи дьиэтэ-уота аана киэҥ буолуохтаах, уута-хаара сенсорнай буолуохтаах, уота бэйэтэ умайыахтаах, буллуохтаах, гааһан буллуохтаах диэн итинэ барыта тимиэ өйдөөх системанан эми кыдьаас киһиэхэ адаптациялан эми оҥоһуллуохтаах. Онтон ити хайысхата төбү үлэлэһэбит, онтон хотору кэминэн томиэн кэлэрэ буолу диэн бит эрэнэбит биһиги. Мин кыратык эбэн биэрэбин. Аха, бие түлпөн кэллэ. Оны истэн кэбиһиэххэйин. Алло, бэт түргэнник бука диэн. Алло. Здраволорун. Үтүө Бу Уус Алдантан Чэрэн бөһүөлэгиттэн саҥарабын. Локко Аркадий Семенович диэн. Бу бэт передача буола турар эбит. Аҕам саастаахтарга кыһамньы туһунан. Мин манна биири ыйытыахпын баҕарабын. Ол курдук Чэрэн бөһүөлэгэр Гуляева Марпа Еремеевна диэн 65 сааһын ааспыт тетя бэйэтин кыайан көрүммэт буолан эдьиийдэрэ балтылара көрүүлэригэр киирэ сылдьар. Уонна Бороҕоҥҥо бэйэтэ бас билэр дьиэлээх благоустроеннай. Онно буолла кыайан киирбэккэ сылдьар ол дьиэтигэр. Ол биричиинэтинэн буоллаҕына Уус Алдан реабилитационнай киинин салайааччыта диэххэ наада Бурцева Светлана Михайловна утарылаһан прямой эттэххэ утарылаһан ол курдук аан бастаан кинини туохха куоракка туохха киллэрэр пансионакка киллэрэр онтон аны билигин ол дьиэтигэр киллэрбэт эрэ сыалтан псих балыыһаҕа киллэрээри дьыала оҥотторо сылдьар псих балыыһа диэн оттон иирээкилэр бараахтара буоллаҕа дии онно буоллаҕына Уус Алдан медицинатын полицията барыта кини туһугар үлэлии сылдьаллар. Онон бу кырдьаҕас аҕам саастаах дьоҥҥо социальнай үлэһиттэр бэйэлэрин өттүлэриттэн сыһыаннара биһигини хомотор. Сөп. Итинэ этиэхпин баар. Онон итиннэ туора бу Уус Алданнарга итини тревога оҥорон кинини дьиэтигэр бэйэтигэр кырдьаҕас дьахтары дьиэтигэр киллэрэн дьон үчүгэйдик көрүүтүгэр киллэриэхтэрин наада. Ати боппуруска мет бидилээн баһарсыахха наада. Онон биһи усалданааҕа бэйэбит бир көрүлэр коллегаларбытын кытта сүбэлэһиэхпит. Ону тириэрдиэхпит. Контрол кылыахпыт те. Хөп. Аҕа маастаах дьон кырдьар диэн кырыс диэн анаана өрө тутан, дьиэ түөртү сэнэтир хаайтарбакка, үлэттэн дьиэ кэргэҥҥэ түбүгүттэн хынньаналларыгар анаан Саха Республикатын үһүс саас оскуолата 13 сыллааҕыта тэриллибитэ доҕоттор. Дьэ онон билигин Пелагея Юрьевна кытта кэпсиэххэ, эһиги бу тэрилтэҕит биллэн турар улахан уопсастыбаннай хамсааһын буола үүннэ. Билигин дьэ тэрилтэҕэ хас күһүлэлиирий, хайда быһыылаах үлэни ыытаҕытый, кэпсиириҥ буоллар. Биһи оскуолабытыгар волонтердар үлэлииллэр. Ол курдук отуттан тахха куруһуогу, отуттан тахха оннук же волонтер ыытар буоллаа дии. Уонна сылын аайы хаҥаттаһаа куруһуок эбиллэн иһэр. Быйыл бу гимнастика для мозга диэн эмиэ нейробика хайысхалаах эмиэ үчүгэй бай куруһуок арыйдыбыт. Уонна направлениеларбытын кэпсээтэххэ бу доруобуйа туһалаах бу йога баар, онно элбэх киһи ити эппитин курдук сылдьар. ЛФК баар, фитнес баар, грация движения диэн баар. Маны таһынан үөрэҕирии эмиэ образовательнай направлениебытыгар биһиэхэ компьютернай грамотностаахпыт. Ол курдук биһиги смарт библиотеканы кытта договордаһан үлэлиибит. Ону таһынан английскай тылы үөрэтэллэр. Ол курдук английскайга биһиэхэ хас да группалаахпыт. Бу продвинутая группа диэн уонна саҥардыы үөрэнэр үөрэнээччилэр кэлэллэр. Уонна оттон фольклорнай направлениебыт элбэх. Бу сахалыы дэгэрэн ырыа буоллун, норуот ырыалара буоллун, хомус буоллун, уонна иис-уус көрүҥнэрэ олус элбэх. Ол курдук таҥаһы тигэргэ, выкройкалыырга, бу хоруоҥканан иистэнэргэ, макраме диэн көрүҥ эмиэ баар, валяние диэн эмиэ көрүҥ эмиэ баар. Баайыы эмиэ баар хаста көрүҥэ, крючок буолун, списе барыта баар. Билетергили күн талбыта барыта баар курдук. Онон үҥкүү ансамбла элбэх биһиэхэ. Ол курдук бу аатырбыт биһиги кэрэ эйгэ бальнай үҥкүүбүт ансамбла наһаа киэн туттабыт биһиги. Ону таһынан вдохновение, көмүс күһүн буоллун. Бу туох баар куорат, республика улахан кэнсиэрдэригэр площадкалары барыта кинилэр кыттыыны ылаллар. Уонна оттон ырыаһыттардаахпыт элбэх баянист доҕуһуолунан үөрэнэллэр, ону таһынан фортепианонан нөҥүө эмиэ үөрэнэллэр. Бу Егор Михайлович бары йоганы кэпсээбитэ дии. Маныаха биһиэхэ ити суругунан кэлэр ыйытыылар йога хайдах тиийиэххэ сөбүй диэн, хайдах үлэлиирий диэн, хайда булуохха эбит диэн. Йога биһиэхэ икки араастаах, онтон араас диэн буолуо да, бириэмэтинэн тустуһунан. Күнүскү баар уонна киэһэҥҥи диэн. Неделя килиитэ буолаллар, ол курдук бу вторник, пятница эмиэ баар, ону таһынан туох среда, пятница эмиэ баар. Ону бу телефон нөмерин этиэхпин баҕарабын, баһаалыста школаҕа эрийэн үлэ чааһыгар звоннаан даҕаны, ватсаптан да ыйытыаххытын сөп. 8 9 сүүрбэ 178, 403, 77. Аха, бу нөмергэ эрийдэххитинэ, туох баар расписаниены барытын ватсабынан ыытыахпытын сөп. Онно иһи бэйэҕит талан ылаҥҥыт, бу куруһуок халайааччытыгар быһалыы да эрийэҥҥит тиийиэххитин, суруйаҥҥын тиийиэххитин сөп. Дебет олус үчүгэй. Хөп уонна Сардан Степанович барын эбэн тәргыммытыни благоустройство түрэ улускутугар да? Биһиги улуспутугар холобура бэйэбит эмиэ благоустройствоҕа диэн уонна дьиэлэрин өрөмүөннүүллэригэр диэн харчы көрөбүт. 105 тыһыынчалаах көмө диэн буолар буолла. Аҕам хастаах дьоннор. Бу манна улуус бюджета уонна нэһилиэк бюджета кыттыһаллар. Ол курдук холобура атын улуустарга эмиэ оннук хайысха баар буолуон сөп. Онон үрдээҕин туһаналлар холобура крыша уларыталлар, благоустройство киллэринэллэр. Холобура ол 105 тыһыынча көмө курдук, онно эбии иһин биир оҕолор кыратык көмөлөһөллөр, бэйэлэрэ кыратык кэбэллэр, онно да үчүгэй ремоннаммыт буолаллар. Үлэ уонна сайдыы министерствотын иһинэн барар государственная политика уонна меры соцподдержки диэн. Онно улуус улууска барытыгар тиийэр ити көмө. Онон холобура атын улуустарга эмиэ оннук гыныахтарын сөп. Онуттан бэйэбит улууспутугар балаана 35 квартиралаах дьиэ туппуппут улуус балансатыгар турар. Ол онно балаана тыыл бэтэрээннэрэ уонна бастакы иккис группалаах инбэлиттэр киирэн олорохторун сөп соцнайм дьиэтэ. Онон балаана итинник благоустроенный квартиралар бааллара били саһардахтарына балыыһаҕа оһуоба наадыйар буолаллар дии. Онон били нэһилиэктэртэн иин кэлэннэр очередынан оттон били очередтарын көрөн олороллор. Определенный били маннык переченнээхтэр ханнык документ туттараллара, ол документынан оттон били очередынан кэллэхтэринэ соцнайымҥа киирэн иһэллэрэ эмиэ оттон үчүгэй курдук. Опсана ити кыдьаас киһини кытта үлэлиир, үлэ хайысхата наһаа дириҥэ. Оны ити наар көр-күлүү, үҥкүү курдук аныыллар. Бу манна ыалай то наука буоллаа дии. Кыдьаас киһи сааһырбыт киһи сыһыана, үлэ-хамнас технологията олох туспа буоллаҕа дии. Биир анал үөрэхтээх дьоннор үлэлэһэбит ол дьону кытары. Бу сааһырбыт киһиэхэ буортуна аҕалбат курдук гына биһи үлэлиэхтээх буоллахпыт дии. Онон холобур ити Евгения Егоровна баара методиката эмиэ үчүгэй технология, ити ыала эмиэ социальная технология, наһаа үчүгэй технология. Ити билигин аан дойдуга оттон биһиэхэ республика даҕаны түөһэйии ол эбэтэр оттон элбэх буоллаа дии. Ол онно хайысхалаах үлэ ыыталлара наһаа үчүгэй этэ холобура. Ону буолла мин биирдэ немец учуонайын үлэтин истибитим. Ол онно сүбэ курдук этээри гынабын Евгений Егоровна баарын ыйыппыккыт дии. Ону холобура этим Альцгейм уонна деменция ыарыытын билин даҕаны кыайа иликтэр. Тоҕо мэйии холобура ылла даҕаны бүгүн утуйабын үчүгэй баады, хасым турабын холобура өйдөөбөппүн диэбит курдук өйүм аҥарын тугу да өйдөөбөппүн. Ону билбэттэр. Ол да буоллар кини бэрэм хүрбэччэ сылы быһа үөрэх ыыппыт. Онон Клюква диэн сахалыытын билбэппит, хайдах бэрибэттэнэр эбитэ буоллар. Ону именно Клюква отон бу күн аайы уоннуу, 15-тии устууган сарсыарда иһиэтэххинэ, кини именно мэйиигэ туох эрэ дьикти дьайыыны оҥорор эбит. Ити учуонай туга үлэтэ. Мээнэ кэпсээн буолбата. Ону мин холобура ити көрөөччүлэргэ диэхпин баҕарабын. Сүбэ курдук. Аха, сүбэ курдук. Аҥардас эминэн эрэ буолбакка, холобура быһаха иһигэр үүнэр оту-маһы эмиэ туттуохха сөп эбит диэн. Дьол үчүгэй. Дьэ, аны Иван Николаевич, Наталья Николаевна, я тохтуохайын, дьэ, вот бу кэрэйгэ ансамбл кыттылаахтар буолаҕыт. Отон эһиги, Иван Николаевич, тэҕилэххэ үһүс саас оскуолатын Хантан хаһан истибиккиний, хаһан тиийбиккиний? Этиллибитин курдук би ансамблбыт бу үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн үлэлиир. Уонна бальнай үҥкүү ансамбла диэн. Ол аата манна бальнай үҥкүү оттон параларынан үҥкүүлэнэр. Ол иһин били набордууллар эрэ параларынан көрөн били ылаллар буолла дии. Ону мин урут хаһан даҕаны оттон үҥкүүлээбэтэх киһи кэлин хайдар бу аралдьыйа хаҥыннаада диэн курдук туора дьарыгынан дьарыктаныахха диэн өйгө санааһыртахпына бу Наталья Николаевна как раз туохтаабыта эппитэ бу үһүс көлүөнэ оскуолата маннык үҥкүү ансамбла бальнай үҥкүү ансамбла бар онно параннан эрэ ылаллар онон напарник булаан дуо диэн ону мен сразу конечно соһуйан оннукка наһаа оннук киирэм дии санаабатах санаабатаҕым ол гынан баран төбө боруобалаан көрүөххэ диэн киирэн бу билигин этэҥҥэ оттон дьарыктана сылдьабыт ансамбльбыт бу биһиги киирэрбитигэр үс түөрт сыл уже үлэлээбит ансамбль этэ былырыын биэс сылын бэлиэтээбиппит онно биһиги уже онно киирэммит кытта мин олор икки сыл буолла үс сылбытыгар сылдьабыт былырыын былырыын ол юбилейдаах сылга түбэһэммит ол биэс сыллаах юбилейы бэлиэттээн бу кинигэ анаан-минээн кинигэ таһааттараммыт уонна улахан концерт ыытаммыт наһаа үчүгэй бэлиэтэммитэ. Ити Сэргэлээх уоттара улахан культурнай киинигэр улахан концерт ыытаммыт тиһилээхтик түмүктээппит концертпин. Уонна быйыл отон кыттыылаахпыт ахсаана 30 буолла, урут сүүрбэччэ буолар этэ. Онон быйыл айдар залбытыгар кыараҕас иһин курдук буолан барда. Икки, икки сменаннан диэн курдук дьарыктаныы буолар буолла. Салайааччыбыт, салайааччыбыт Мария Семеновна Соловьева, кини культура түөллээх үлэһитэ, үөрэҕирии туйгуна, кини биһигини наһаа үчүгэйдик салайан бу үлэлэтэ эччиэ сылдьар диэххэ наада. Ону тун бу кинилэр Мария Семеновна Соловьева кэргэнинээн иккиэн сылдьаллар. Уонна бу ансамблбытыгар хайдар оннук кэргэнниилэр элбэхтэр. Үксэ кэргэннии, ити паараннан буолан кэргэнниилэр кэлэллэр буолар. Уонна хастаабын көрдөххө туох учууталлар эмиэ элбэхтэр. Үксэ урут учууталлаан сылдьыбыт, уонна учууталлыы сылдьар дьоннор бааллар. Уонна ону инникинэн биһи коллективка хайдаара то коллектив үҥкүүнү эрэ таһынан өссө коллектив буолар буоллаа. Инньэ гынан үҥкүүнү таһынан бэйэбит иллэҥ кэммитин бииргэ атаарыы иҥин боппуруостара тураллар. Онно бэйэбит активтаахпыт, иҥиннээхпит. Ол курдук биһиги активтар диэн кэлин олоробут. Тэрээһин мин ыстаараста диэн кини буоллаҕына бу хынньалаҥы тэрийээччи диэн курдук Наталья Николаевна. Ол иһин бу наһаа оннук бэйэбит үлэлээн бүппүт үгүн дьоннор кэлэн бу хаҥа коллективтанан хайдара саҥа бэйэҥ коллективтаах курдук буолаан. Инньэ гынан хайдара онно үлэҕэр барар курдук нэдиэлэҕэ үстэ баран дьарыктанабыт. Олох били хин чаастатык көстөр буолла. Инньэ гынан туспа коллектив буолан биһи хынньалаҥмытыгар холобур арааһынай улахан бырааһынньыктарын холобур көтүппэккэ бырааһынньыктыыбыт уонна өссө бу үһүс көлүөнэ оскуолата эмиэ элбэх тэрээһиннэри ыытар. Ыһыах диэн эмиэ улахан бырааһынньыктарга эмиэ улахан тэрээһиннэр онно барытыгар көхтөөхтүк кытта сатыыбыт уонна туох бэйэбит араас били сирдэргэ тэринэн барабыт. Холобур Чурапчыга, Аммаҕа, быйыл холобур ити Буотамаҕа баран кэллибит, оннук дьэтинник. Өссө гастроллугут гастроллар наһаа бааллар. Аны бу туран бу социальнай тэрилтэлэргэ тиийэн эмиэ кинилэр көрдөһүүлэринэн эмиэ концерттары тэрийэн олус бэйэбит тастынабыт уонна дьон махтаныылар эмиэ үчүгэй буолабыт. Наталья Николаевна, эйин истиэххэ. Тите Иван Николаевич киэҥник сырдатта. Ол гынан баран биһи кэлбит причинабиттен ровно үһүрбаһалаахха ковид болбута дии. Ону биһиккиэн кэргэттэрбит үһүтэрэн кэстибит. Түттүй быысалаһан, инньэ эбиитин өссө дьиэҕэ олорон хааллыбыт. Ону буоллаана бу школа баарын министр этим бу оскуоланы. Эрдэ мин иннибинэ пенсиядаххыбыт дьүөгэлэрим бу оскуолаҕа кэлэннэр ким истэнэргэ үөрэммитэ, ким баайарга, ити кабашон деген холобур. Онно бу кэрэ именно манна буоллаана биһиги Дьиэ кэргэнинэн табаарыстарбыт бааллар этэ, үҥкүүлүүллэр этэ. Холобур, Эверстовтар билигин бу кэрэ кэнни даҕаны биһи оскуолабытын даҕаны аатырдаһа дьаллар Валентина Николаевна биһиэхэ ученый степеннээх, кэргэнэ буоллаҕына сүүрүүк чемпион баарын ити этэн аһарбыттара. Опсанан биһи кэрэгэҕэ киэн туттар дьоммут наһаа элбэхтэр. Ону урут учууталынан ким эрэ үлэлээбит, билигин аҕыйах киһи үлэлиир, үксүбүт пенсионердар. Онно учуутал эрэ буолбакка быраастар бааллар, улахан дуоһунаска, былааска үлэлээбит дьоннор бааллар. Олор биһи түмүллэммит бу Мария Семеновна сүрдээх психолог. Холобур, урут үлэлии сылдьыбыт дьону оскуола оҕолорун курдук түмэн, даже биһи биир дьиэ кэргэн курдук буолан хааллыбыт. Онон түгэнинэн мин туһанаммын бу коллективпар үрдээн махтанабын. Школабар наһаа үөрэбин. Олох нэдиэлэҕэ үстэ кэлэрбитин биһи кэтэһэн аҕай кэлэбит. Уонна бу үҥкүү биһитин оттон биһи стресскэ түбэспит дьоннор кэлбит дьоҥҥо аһаам үчүгэйэ диэн бастаан то сөхтөхпүт дии. Бу түөрт сыл үҥкүүлээбит дьоннору көрөммүт бу Борисовтар диэн кэргэниилэр бааллар, Эверстовтар, Левиннар, холобур ити врач Мария Соловьева кэргэнинээн Лоботов Валериан Лоботовтын бары аһаастаах дьоннор булла дии. Онно руководительбит бэйэтэ Мария Семеновна кэргэнэ аҥардас бэйэтэ Егор Еремеевич 78 саастаах. Олору көрөн олох сөҕөн бу кинилэр туохтар уровеннарыгар хаһан тиийэр баҕайыбытый, хайдах муннун күлүөхпүтүй диэн. Онтон аҕыйах кэм иһигэр ол Мария Семеновна биһитин турнирдарга дьиэн наҕараада бөҕөлөөхпүт. Мин оскуолаҕа дьамнытыыр да тулаайах хаалбытым. Үчүгэйдик үөрэммитим эрээриттэн өссө мэдээл игин диэҥҥэ ымсыырар этим. Ону сааһыран бараммын бу мэдээл бөҕөтө кэттим. Онно турут эмиэ быраат балты диэн баар аҕам эрдэ өлөн ол оһоҕоттуута муус киллэрээһин игин. Инньэ гынан үҥкүүлээбэтэҕим. Билигин дьэ бу специально олох эрдэ дьигинэн үлэбиттэн барым иннигэр биир сыл иннигэр бу школаҕа кэллэҕим дии. Ону наһаа сөбүлээммин ааспыт сыл аһаҥа дьыл буолаары турдаҕына пенсияҕа барбытым. Тоҕо диэтэххэ бу үлэни кытта тэҥҥэ бу школаҕа кэлэр бириэмэтинэн даҕаны куруук үлэҕиттэн көҥүлэтэн барыаххын наада. Нэдиэлэҕэ үстэ хайдары дьүөрэлэс дьүөрэлиһин сатаан дьүөрэлээн сылдьаҕын эрээри мэһэйдэтэҕин. Турнирдарга сылдьыаххын наада. Ити Иван Николаевич эппитин курдук концерттарга кыттыахха наада. Ааха. Саамай үчүгэй диэн оттон бу үҥкүү биһиэхэ холобур атынан да киһи дьарыктаныан баҕарар. Үрдээҕин мин элбэххэ баҕарабын. Ол гынан баран үҥкүүттэн тардаһарым диэн киһи доруобуйатыгар үчүгэй. Бу стресскэ түбэһэн баран холобур төһө да көрүҥмүтүнэн арыы сэнэх буоларбыт умнугаан игин буолан хаалаҕын. Аны туран саас ылан истээн аайы атаҕыҥ, илииҥ хайда эрэ ыалдьар курдук. Онтон үҥкүүгэ киирэн баран умнан кээһэҕин. Биһиэхэ холобур атаҕынан ыалдьааччылар элбэхтэр. Кэлэллэр, даже маннык турнир кэмигэр тороскунан кэлэн үҥкүлээн тороскуларын уураллар үҥкүүгэ киирэхтэрин иннигэр. Уонна үҥкүлээн тахсан баран тороскулаах силиргэр бараллар. Дьону мин наһаа өһөҕөбүн олох. Инньэ гынан бу биһиэхэ үҥкүү элбэҕи биэрэр. Уонна биһи коллективпыт иккис диэбит курдук. Ити Иван Николаевич эппитин курдук хомуска да сылдьабыт, ырыаҕа даҕаны уһуйуллабыт. Аха. Онон мин үрдүк махталлаахпын бу оскуола баара наһаа үчүгэй. Өссө ити центр киирэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Эбэт, биһи это биэриибит бүтэрэ бу тиийэн кэллэ. Хэп, маныаха күндү көрөөччүлэрбит этиэм этэ, бу сургунан ыыппыт ыйытыыларгытын биһиги тустаах дьоҥҥо тиэрдиэхпит. Хоруйа суох хаалыы суохтара, төһө даҕаны бу эпииргэ ааҕан тиэрдибэтэхпитин иһин, онон биһи бука диэн бу ыйытыылары тустаах дьоҥҥо тиэрдиэхпит. Бүгүҥҥү биэриибитин биһиги Егор Михайлович, эн ытык киһибит сүбэҕинэн, этиигинэн түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу этиэҥ, сүбэлиэҥ, этэй? Ээ, кырыйдыбыт диэн диваҥҥа сытымаҥ. Эһэ кыалларынан сүүрэ хаама сылдьыахха наада, обязательно. Уонна аһыыр аскытын, конечно, эмиэ тутуһуохха наада. Холобур, мин тугу баҕар сиибин. Эмиэ диета диэн суох. Аны мин били тулааҕы буола улааппыт буоламмын туох да талабыһа суох аһыыбын. Уонна аһым ула боростуой. Ду хайда бары туу аһыыр, туу ыйыталлар ян хайда хаахыллаана туунааннытын киһи аһыырын аһыыр буоллаам. Оннук туохтаатыны витаминигин эрдииһиллэн испиэс сиэбэппин иттен айылга бээтэ оҥоһулта оннук быһыылаах. Махтал, Егор Михайлович. Күндү көрөөччүбүт, манан биирибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ, сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕата кылдьыҥ, үлүмнэһи үөрэ-көтө мэлдьи олох үһүгэр буолуҥ көссүөххэ диэри.